Hello, ripengrang, rimchaksotaia sakantikon, ia angni gitalgipa video-ona. Da·alde ian E K Sangmako case ka·a ingipani video-o, mija video title donemung anga tariataha, iani gimin da·alde ong·gen. Andakemungna anga ia video-ko maini gimin taria aro mai miksonganio taria, title baksa maikai me·dija uni giminba na·simangna talatgen, na·simang ia video-ko niangbomo. Dakemung batanggimin salo ian E K Sangmani channel hack ong·achim ba gimahachimmo. Bini mobile-oni gimahachim. Da·ode uko biara tarina an·tang man·jani gimin angchi on·ataha. Angchi on·atani gimin anga ia channel-ko tarie on·ataha aro man·eba on·ataha. Da·oba bia E K Sangmani video upload ka·anirangko na·simang nikenggen, nampilaha. Aro bia channel-ko jakkalna man·pilengahamo. Anga bebean anga tariatjagenchim ong·ode bia channel-ko da·alo jakkalna gita man·joajokchim aro gimaigenokchimmo. Andake ong·on, maini a·sel bini channel-ara hack ong·ahachim iani gimin na·simangna anga kan·dike talatna gita sikenga. Bini channel-an batanggimin sal somairango bia election-ni gimin ba politics-ni gimin video-rangko tariachimbamo. Video-ko tariaon biara Congress party-ko ba Salengko dingtang dingtang dake matnange video-rangko tariaha. Tariani gisepon biko saobarangde bang·a mandean namnikjakonmo. Salengna vote on·giparang aro Congress-ni manderang bang·an vote on·giparang namnikja. Uni gimin biko saoba saya bini comment-rangonibo namen setagija saigiparang namen bang·a. Uni gisepo saoba bini ian dake election ba diuna kingking dake politics kal·ahani gimin namnikjani gimin bini channel-kode kal·akatakon ba hack ka·atakonmo. Uni gisepon biade duk ong·aha aro biaba angna aganata. Angni channel-de maiba ong·jok, buning, angkode buning ra·jokkonamo, buning ra·jokkona dakemna buning. Angade mai ong·, angni channel-de mai ong·jok inemna. Na·a tariatna man·genma inemna. Anga pangnan bini channel-rangko tarironga monetize ka·oni, bini payment man·a ona kingking anga tarie on·ata. Dakemung da·ode anga jechakijan am on·ataibo inemna anga tariataha. Tariaton anga man·eba on·aha aro da·o bina login-ba ka·e on·atahamo. Password-rangko change ka·emungna angan bina on·atjok. Indakeni gisepo bia angna aganatjokmo. Anga, ang ia mija batanggimin somaio barsrangko chonnike taria dakani gimin aro dingtang dingtang politics-ni gimin video tariani gimin angko saoba namnikjae andakgipa a·selrang ong·akon angni channel-de inemung bia aganata. Inon bina aganata oe. Saobarangde namnikjanaba donga, uni gimin agre dugapile tarina gita nangja inemung angaba binaba aganatamo. Ripengtang ong·mangba. Ja·manode anga da·ode indakgipa video-rangko tarijajokba. Election-ni batani somaiode inemung bia angna aganatamo. Dakemungna ja·mande biaba niken angni channel tariatani gimin kusi ong·aha, namen duk ong·jokchim, bini channel gimahani giminmo. Dakemungna ja·mande biaba kusi ong·emungna niken da·ode anga taritaijajokba indakgipa video-kode. Manderangni demand ka·ani giminsa angade ia indakgipa video-rangkode tariachim ine biaba aganatamo. Uni gisepon saobarang namnikgijagiparang bang·a, uni gimin anga da·ode video-rangko tarijawahajok inemna bia agana. Da·o bini video-rangko nikenggen, na·song election-ni gimin tariama tarijajokma, na·simang nikonggenmo. Pangna na·song E K Sangmani video-ko nigiparangan. Uni gimin anga title-ko maina Saleng E K Sangmako case ka·a ine dona iani bidingo na·simangna da·ode talatgen. Ian saoba ia Salengko chonnikani gimin ba Congress party-ko chonnikani gimin ba Congress party-na vote on·giparangko chonnikani gimin, voter-rangko chonnikani gimin, haida saobarang Congress party-oni bini channel-ko hack ka·a ba nosto ka·achimmo. Uni giminsa angade title-kode Saleng E K Sangmako case ka·a ine donaiamo. Bebean E K Sangmani channel nosto ong·jok inemungna ma·bagenchimode, dake title-ko dongenchimode, na·simang ia video-ko click ka·ean nijoachim. Maina anga mikrakatani video gitasan ia video-kode tariata, maina agrepilen dake dugapile chonnikaniode, basakobade an·tangtangnan effect ong·a, ba songsol noksol baksan meligrikna gita man·ja ingipakosa angade miksongede video-ko tariata. Dakemungna mikrake dongpachina chang·gipin election-rangode ingipachisa angade ia video-ko tariatamo. Da·o anga iano Congress party-koba chonnike tariata ong·ja, aro E.K. Sangmakoba chonnike tariata ong·ja. Maina E.K. Sangma mingde chingade apsan ripeng, bini nangani saloba anga dakchaka, angni nangani saloba biaba dakchaka. Chingade indiken apsanan ripengba ripeng mo. Uni gimin da·o anga ia video-o mija batanggimin video-rango E.K. Sangmako chonnikete aganaba ong·ja aro Congress party-ko chonniketaba ong·ja mo. Indiba anga bini channel nosto ong·giminkosa tarie on·ata. Iani giminsa angade na·simangna batanggimin sal somoio video-rangkode u·iata ba talata mo. Ia miksonganiosa. Maina ia case ka·ani donatode manderang bang·batan angni video-ko click ka·e nigen, unode sanabade mikrakatani ba sanabade nama ku·patianirang ong·panaba donga, ingipa chisa angade video-kode tariata mo. Darangkoba chonnike, darangkoba intike, darangkoba saue tariata dongja. Indigimin sabrangde angko inatenga. Jara tektek rokom rokom dake inatenga. Indiba inatgipanaba anga mamingkoba aganja mo, mamingba ong·ja anga. Ma·sijaesa inatenga mo. Maina mandeode sakantion gualanide dongaia. Haida E.K. Sangmako saleng case ka·angipani gimin bang·batan angko inatenga. Uni gimin gimikan kema ka·paichina mo, maina na·simangko mikrakataniko on·na gitasan angade ia video tariata. Aro na·simang ian dake title-ko donatode click ka·e nigengipa chisa ian dake title-rangkode donata mo. Dakemina da·alni video-de iasan talatanide, nigimina nisenggipa sakantikon mitela. Dakemina sabarang mingsa u·iatna, sabarang YouTube channel-ni gita nosto ong·genchimode ba dingtang dingtang problem-rang ong·genchimode na·simang ango contact ka·e tariatna gita man·gen. Anga na·simangna tarie on·atna gita man·gen, je dakgipa problem-koba mo. Iasan da·alni video-de, namnikgenchimode like, share, subscribe ka·na gita gualpanabe.